Kalibutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DZGB, 20 minutos, pasado alas 7. Hatod sa Indo, kan Radyo DZGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7. Digdi sa GB. Garantisadong bareta. Para inaaga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Biyernes. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, rapo-rapo na memiligrong magdiklom sa aga. Koleksyon kaburot pa sa 15 milyones pesos na obligasyon sa Albay Power and Energy Corporation. Mahigpit na implementasyon kan health protocols hinagad kan task force kalinisan. PNP Highway Patrol Group nagigpit sa mga tinampo kontra sa mga tsoper na posibleng may pagsuway sa mga traffic rules. Price freeze sa mga produktong agrikultural ipinasunod sa Sorsogon. 20 bilyones pesos ang kaipuan para mabakunahan ang hubenpang populasyon sa nasyon. Dakul pa ang habo magpabakuna kontra sa COVID-19. Kontrobersya sa West Philippine Sea dapat ipaagi sa diplomatikong negosasyon. Dating Dinagat Island Representative Ruben Icleo Gadana. Sa ibang nasyon, UN Security Council matiripon tanganing matukar ang karabokan sa Israel. Sa lado ring Karawat, tryout para sa mga weightlifters itinalaan na. Detalles kan Bareta Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Mantang saguna sana ngunyan ang ultimong aldaw sa itinaong plaso sa mga konsumidores ng kuryente sa Rapo-Rapo asin Batan Island nasa 359,901 pesos na ang nakolekta kasuudma. Sinabi kan Albay Power and Energy Corporation na maabot pa sana sa 2.9 milyones pesos ang naibabayad na hariyo pang marahay para makadamot din 15 milyones pesos sa good sa aga. Siya nang sinabi, nasa total na 593 o 30% sa nakan 1,700 na delinkwenteng konsumidores ang nakabayad kan sindang obligasyon, buon kan sinda magpuon kan kampanya na magbayad kan konsumo ng kuryente. Nangapunan man sinda sa mga konsumidores na magbayad kan sindang obligasyon ngunyan aldaw tanganing madugangan lamang ang ibabayad sa APEC. Sa ibong nalado magkusog ni Marhay ang pananindugan kan APEC na kung talagang dai mabayadan ang 15 milyones pesos siguradong madiklom ang isla sa aga asin puputulan ng kuryente mantang damay ang ibang konsumidores na nagbayad na. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Nangapunan si Legazpi City Task Force Kalinisan at Kaayusan Head Mark Andy Marbella sa publiko na magsunod sa minimum health protocols kung sindaan mabisita sa mga pampublikong lugar. Katakod ini ka naging abiso ni Alcalde Noel Rosal na sa giraring nabuksan ang mga pasyaran sa syudad, Arugan Sawangan Park, asin Legazpi Boulevard sa Barangay Puro, Legazpi City. Sigun kay Marbella, day dapat maging kampante ang publiko, partikular na ang mga Legazpeño, sa pagkakaigwanin bakuna dahil sa presenteng sitwasyon, nagpapadawas man giraray ang pagdugang kan kaso kan mga nagpupositibo sa COVID-19. Sa ngunyan, grabe ang sa ilang maliugot na mapagirumdum ang publiko sa tamang pagsunod asin pag-obserbar sa minimum public health standards. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Nagiging maigpit na naman ngunyan ang PNP Highway Patrol Group sa mga tsuper nin mga vehikulos lalo na ang mga pampasayero tanganing masiguro na naipapasunod din marahay ang minimum health protocol kontra sa COVID-19 siriman regulasyon sa bulos kan trafiko.
Sa pangingenot mismo ni Police Superintendent Solana, ang tropa nagpwesto sa Maharlika Highway kan Barangay Busay, Daraga Albay kung saan may mga tsoper na nasitar asin na leksyonan dalan sa mga minor na pagsuway sa mga regulasyones na ipinapasunod. Sa ibong nalado, may mga tsuperman na natikitan kung talagang magabat ang nakomiter na pagsuway sa ley may relasyon sa trafiko, lalo na kung paso ang restro dahil lisensya asin iba pa mantang ang mga ini siguradong papamultahon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Tinauwanin asigurasyon ni Albay 3rd District Representative Didi Cabredo na dahil siya maasawang matabang sa mga residentes kan mga barangay na sakop kan 3rd Distrito kan probinsya basta pirmi sa nang maghigos ang mga ini. Siyang sinabi na siya padagos na nakikipag-koordinar sa mga ahensya di gobyerno, siring sa Department of Agriculture, Department of Trade and Industry, Department of Social Welfare and Development at sinibapa, tanganing matabangan ang mga paratanom. Idinagdag pa man ni Cabredo na siya nauugmanin marhay sa resulta kan Taranuman Project dahil ang taini napapakinabangan na kan mga residentes. Sa ibang nalado, ang saro pa niyang pitututukan ngunyan iyo ang irrigation project para mapatubigan ang mga kabasan, mantang may koordinasyon naman siya sa National Irrigation Administration. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Sa pakikipagtabangan sa opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda, ang Pitmaster Foundation Albay Chapter, padagos mo na nagkakaiwan nilakdang na makatabang sa mga barangay na maipairahay ang mga kapilya. Naenot nang nadanyaran kan mga nakaaging kalamidad, pati naman ang mga kapilya na luma na asin kaipuan ng masalidahan. Sinda nagtataoman ng mga materyales siring sa semento, pintura, sima, sinibapa. Ang Pitmaster Foundation na kompesto nin mga negosyante asin may kaya sa buhay, nag-aarambangan para makadamot nin fundo na yung mansanaan sendang ginagamit para sa sendang mga proyekto na pakikinabangan kan mga namamanuaan. Apera kini, sinda may libreng wheelchair na itinatao sa mga nangangaipo, libreng dialysis sa mga akreditadong hospital, seriman, operasyon sa mga helang o kamatian sa abot kan sendang makakaya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Price freeze para sa mga basic agricultural commodities ipinautob sa probinsya kan Sorsogon, inibasado sa Proclamation number 1143 declaring state of calamities throughout the Philippines due to African swine fever outbreak. Pigabiso ng gabo sa mga konsumidora sa sinparatienda na ang presyo kan mga pangenot na barakalon kaibahan ng agricultural crops, karne asin poultry products. Sigun sa listahan ay pinaluwan si Department of Agriculture Regional Director Rodel Tornilla, mantinidong nagkakawat sa 280 hasta 350 pesos ang karne depende sa klase, 190 pesos ang manok, asin 6.50 ang kada pidaso kan bunay. Sa ngunyan, madurar ang nasabing price freeze din si 60 Diaz. Iyan ang primerong gabtang kan mga bareta. An iba pa pagkatapos kani. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is a generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay.
Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protekta ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa't hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Namibidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda. Padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? ACES, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First Ovate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa't hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya.
Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe. Dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the wellness industry. At maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award. At mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration. Mabibili sa mga supermarkets at butika. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Real ang pasta ko, Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura, sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrient, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, check the label, mommies! Help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments. For those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers, please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot.
Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have analytics and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian, and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolab. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Naglalaom si Health Secretary Francisco Duque na diretso nang mababa ang kaso ng COVID-19 sa nasyon. Inensayang pahayag matapos manotaran na nasa 5,000 na silang kaso o narestro na baba kumpara kan mga nakaaging aldaw. Idinugang pa man niya na inidalan sa implementasyon kan maigpit na minimum health protocol as in quarantine. Sinabi ni Duque na kung paragos ng magbababaan bilang kan mga kaso sa nasyon, may posibilidad na makamtan ang herd immunity sa mga masunod na bulan. Sa ibang nalado, sinabi niya na daing una magtiwala sa pagsasabi na maski may mga bakuna nang nag-arabot sa Pilipinas alagad, yaong pamanggirari ang patakot kan COVID-19, lalo na igwapang ibang variants na nakalaog naman sa Pilipinas. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Ginebra, San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Mantinidong halangkaw ang vaccine hesitancy o ang pagduwa-duwakan publiko sa bakuna. Yan ang sinabi ni Dr. Tony Liachon, dating advisor ka National Task Force Against COVID-19, sampang ka nagaadang na pag-expire kan 1.5 milyon na dose din bakuna sa Hunyo, asin 500,000 sa Hulyo. Sigun kay Liachon, kay po na matutukan ang supply chain management, distribution asin logistics nin bakuna para masiguro na daay masasayang ang presenteng supply ka nasyon sa bakuna. Apera kay ni, sinabi man nila na dapat maghanap nin paagi ang gobyerno o magbilog nin contingency measures para daay masayang ang presenteng supply ka nasyon na itaong unay ni sa mga pribadong sektor na handang magpabakuna kontra COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Tinawan na sugarasyon ni Vaccine Czar Carlito Galvez na bago matapos ang presenteng bulan, maabot sa nasyon ang 2.2 milyones na doses ng Pfizer vaccine. Sa sinabi na konfirmado nang maabot sa nasyon ang mga bakuna sa Pilipinas ngunya na bulan. Idinugan pa ni Galvez na nagkakaigusindanin simulation exercise sa pagtransportar kan mga bakuna oras na mag-abot na ang mga ini sa nasyon. Sinabi niya na dakula ining tabang para madagdagan ang mga bakuna tanganing mabakunaan naman ang iba pang nasa prioridad na listahan kontra sa COVID-19.
sa intanawanin doon na diretso na ang vaccination program kan gobyerno. Gadana si dating Dinagat Island representative as in murder convict na si Ruben Ecleo Jr. bandang alas 12:20 minuto kasong hapon, Huwebes, darakan cardiopulmonary arrest, sigun kay Bureau of Corrections Gabriel Chaklag. Istorya ni Chaklag na sarong simana na nakalihis poon kan marahay ini sa COVID-19 as siniguaman ining iba pang kamatean, araw kan helang sa atay, chronic disease, as iba pang komplikasyon. Dagdag kay niyan na nagadan sa laog mismo kanu bilibid person sa Muntinlupa City. Magigirumduman na si Ecleo Jr. Nadakop kan Hulyo taon 2020 asin may patong-patong na kaso araw kan graft asin parricide kan gadanon kay ini mismo sa diring agom. Mantang si Ecleo Jr. man ang dating pamayo kan Philippine Benevolent Missionaries Association. Bareta hali sa ibang nasyon na katula na magtilipon ang UN Security Council may kinaraman sa pagpapadagos o nagpapadagos na violensya o karbokan sa Israel hali sa Hamas militants. Ini matapos sabiyo ni UN Secretary General Antonio Gutierrez na naadit siyang marahay sa nangyayaring unyan sa nasabing nasyon. Nakaresibi man din na po sa Prime Minister Benjamin Netanyahu hali kay US President Joe Biden kung saan nagtatangro ini ng suporta para sa seguridad kan Israel alagad tanawan doon kini na kaipon mamantinir na kalmado ang nasyon sa nasabing pangyayari. Nagpadara naman nin envoy sa Israel si US Secretary of State Antony Blinken. Nagpaapod naman ni pagtaripon ang Russia sa Middle East Quarter o na kinabibilangan kan Amerika, Europe, UN asin Russia na pag-araman na suminakat na sa sobra sa 80 katao ang gadaan sa Gaza Strip mantang 7 man sa Israel. Barata sa lado ring karawat, ang mga pangenot na weightlifters kanasyon mag-aagawan ng pwesto para si national team sa Agosto kung ang samahang weightlifting ng Pilipinas magkaigwa ng tryout ang ani maisyan kung si isa mga malaban sa 2021 Southeast Asian Games. Sinabi ni Federation President Monico Fuentebella na ang tryout mangyayari matapos kan Olympics sa Bacolod City sa maabot na Agosto. Sinabi niya na dapat paghandaan ang SEA Games sa Vietnam. Baretang ano? Paano? Aramon ta sa Baretang ano? Pegi ensayo ng unyan kan mga siyentipiko sa Netherlands ang mga sugod para makadetect nin COVID-19 sa mga samples halo sa tao sa paglaom na mapaparikas kan mga ni ang testing para sa virus. Sigun sa pag-aadal makusog ang pamarong kan mga sugod kaya naisip kan mga Dutch scientist na insayuhon ang mga ini sa pagdetect nin mga sample na positive sa COVID-19. Tanganing makaukod ang mga sugod, pigtatawan sinda kan mga siyentista nin premyong tubig na may asukar para nagigibo nindang pilion ang mga sample na may coronavirus. Wara sindang naresibing pabuya o reward kung negative sa COVID-19 na sample ang sindang napipili. Sigun sa mga siyentista, makakatabang ang mga sugod sa pagpaparikas ng testing para sa COVID-19. Kung ang mga diagnostic test ngunyan, iaabot nin oras ang resulta, segundo sana ang kinakaipuan para maaraman ang pag-detect kung infected ang sarong sample sa tabang sana kan mga sugod. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Aminado si Andy Eigenman na plano pa niya magboto sa showbiz sa pagsasabi na namimiss niya ang pagampang sa kamera siriman ang pag-arte. Sa iyong pinaliwanag ng bako pangunyan sa pagsasabi na saradit pa ang sa mga aki, idinagdag pa man ni Andy na kung maka-adjust na siya asin ang sa iyong mister na si Filmar, siya desisyon na padingnald kuno arin siya mabuelta sa showbiz. Padingnald, sa ngunyan, maugmatabi padingnald Baldo, si Andy asin ang sa iyong pamilya sa buhay isla sa Siargao kung saan duman sina nagpundar asin naka-estar. Natabi para tino mo si Nald. Di man kasabay sa showbiz ito. Bareta sa lado ng salud si Mar de la Mar Kamen. Salud sa Department of Health sa mga mommies na planohon kay paano ng mga doktor o midwives sa pangaki sa birthing facility o
healthy as in being happy and life. From Newsbase, Mardela, thank you. Yan mga tugang nga detalles kay mga bareta ang unyan na biyernes. Sa pangaran ni Mardela, Angel Mustasa sa Newsbase. Ronald Baldo sa Lado Technical. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kasi anong pagantabay. Good morning sa Family Gonzales dyan sa Ibalong Village. Thank you kay Ate Vinice Villaluz at kay Lynn Gonzales. Salamat tabi sa take-out na food kasubanggi. Yan ang DZGB Bareta Alas 7. Abangan ngiraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kainin.